Nüüd asume rääkima innovatsioonist loomatoidu maailmas. Kas sina tead, mis asi on bioom ja kuidas see sinu lemmiklooma seedimist soodustab? Tere, Elen! Viimasel ajal on nii inimtoidu maailmas kui loomatoidu maailmas läbi käinud sõna bioom. Mis asi see selline on? No mina selgitaksin seda bioomi kui soodsat keskkonda. Ja kui me räägime soodsast keskkonnast, et siis näiteks soolastikus, seedetraktis, et siis kuidas me selle saavutame. Et me saavutame selle siis häid baktereid toites. Bioom on oluline siis, et toetada tervislikku seedimist. Et kui loomal ongi siis mingisugused seedeprobleemid, näiteks kõhukinnisus või kõhulahtisus, kroonilised või äkitselt tekkinud, et siis seda muidugi määrab lemmiklooma raviarst, aga Hilsil on siis välja töötatud vastav toit bioomiga. Ja me kasutame seal siis prebiootilisi kiude, kiudpikkaid näiteks, linaseemneid ja pekaani pähklikoori, mis siis ongi toiduks nendele headele bakteritele ja hakkavad siis kasvatama heade bakterite kolooniat. Ja tegelikult tänu sellele me pärsime nende halbade bakterite siis ütleme nii-öelda võidutsemist ja tekitame selle hea ja soodsa olukorra ja lahendame ära selle haigusliku seisundi. No loomadel vist on kohe eriti niimoodi, et tegelikult kui soolestik on korras, siis on looma immuunsus korras ja ta ei ole ka vastuvõtlik kõiksugustele haigustekitajatele. Jaa, täpselt nii, et seedetrakt ja tegelikult ka nahk on siis kaks patogeenide barjääri, mis siis aitavad hoida seda immuunsust. Kuidas ma nüüd saan valida oma loomale toidu, mis siis loob õige bioomi? Hilsil on välja töötatud bioomiga toit nii koertele kui kassidele. Et koertel siis kuivtoiduna ja kassidel on siis tänasel hetkel olemas nii kuivtoit kui märktoit. Eestis on ta nüüd alates oktoobrist. USA's siis lanseeriti see eelmise aasta sügisel, et see on tegelikult meile väga uus teema. Et ma usun muidugi, et seda bioomi teemat arendatakse meil veel edasi. Et kuna see on nüüd humaanmeditsiinis väga tugevalt juba levinud teema ja seda uuritakse rohkem ja üritatakse ka meie igapäeva ellu tuua, siis samamoodi ka veterinaarmeditsiinis üritatakse seda meie siis igapäeva ellu rohkem tuua ja nii aidata meie lemmikuid. Milliste tervise murede korral loomaarst bioomitoitu välja kirjutab? Bioomitoitu siis kirjutatakse välja näiteks kõhulahtisused, nii kroonilised kui siis ka äkitselt tekkinud, siis ka kõhukinnisuse teemad. Eriti näiteks kassidel, vanematel loomadel on kõhukinnisuse probleeme väga palju ja me oleme saanud tagasisidet, et see toimib väga hästi. Miks selline toit on siis ainult veterinaari soovitusel, et miks ma seda ise loomapoest osta ei tohi? Sest et kõik ravitoidud tegelikult Eestis ja nii mõneski muus riigis veel ongi, meil on see lihtsalt nii määratud, et ikkagi loomaarstid määravad meil ravitoitude väljakirjutamise. Et see siiski on raviskeemi osa ja tegelikult me ei peaks oma loomi ise hakkama ravima, vaid me võiksime usaldada oma loomaarsti. No. Inimesele ütled, et on midagi on arsti välja kirjutatud, siis on võrdusmärk vahel, et see ei saa hästi maitseda, et kuidas nüüd loomatoitudega lood on? Hilsi ID toidud ja nüüd ka see ID bioomitoit on väga hea söödavusega, et oleme tagasisidet saanud, et süüakse väga hästi ja see on väga oluline, et loom saaks siis head toitu, kui tal on raske aeg või tervis ei ole nii hea. No oluline on kindlasti see kvaliteetne tooraine, ta peab olema hästi seeduv peab olema see valk seal sees. Et tegelikult, kuna meil ongi tegemist seedeprobleemidega, siis see tähendab seda, et looma seedetrakt peab selle väga kiiresti omastama ja tegelikult ka hästi lihtsalt seedima.